Okay guys, sekarang kita sudah sampai di Lupak. So kita nak pergi ke naik boat lah, pergi ke danau sana guys. Berapa kilo? Namanya? Babi kampung, kau boleh kongsi kita lagi? Baru beli ya? Ah, boleh boleh. Kita kita mendak berapa lagi? Kilo kilo kilo. Ah, sekilo sekilo. Bapak bapak nyawa sekilo? Bapak nyawa sekilo? Oh, mesti tu cat pala. Enggak. Ada beli mayu ambil dalam Ambil 10 kilo. Eh, Lebih ya? Angkat mesti kamu boleh berapa berapa sekilo tadi? 70. 70 ringgit. 70 ribu. Kurang lebih 20 ringgit lah. Kalau dulu ngambil 3 kilo. Ikut siko kita. ikut 3 kilo, 3 kilo. Ikut 3 kilo. Ngambil 20 kilo. Cukup ah, cukupnya. Oke, kira dulu. Kira lo. 3 3 kilo kita. 3 kilo. Oh, ikut 3 kilo. 18 kilo tadi, 20 ringgit. Ah. 20 ringgit 25 kilo. Ya. Siko babi nya ya. Beda pala ni pala. Siko babi ya. Siko babi. Siko babi. Siko babi. Ah, 3 kilo, siko 3 kilo lah. Ah, siko Babi daripada lo kurus ke gemuk. Siko babi ya. Babi indo laki. Nada mu, lagi tambah dia. Baru ni kita dia tu. Okey, siko aja, siko aja, baik. Kilo siko aja lagi nama kan tambah. Tambah ke tempo. Ulihnya, ulihnya mbeh pakai. Kotel lebih 5 kilo kamu kemana? Ah. Bukannya main gawe kampung. Ada tu perahu lagi. Dek, dek, dek. Baik tu. Bapak pergi baik dua. Hijau bapak pergi baik dua, sikit lah. Sikit cukup lah. Nama. Hijau. Baik kian kah? Oh, tok ini. Kak ngau rumah panjang. Oh, rumah banyak. Kau mau baik kian. Kak baik kah? Lai bawah mai koko. Ni apa? Ai baik, ai baik danau. Teh jangan ke baik. Sila tu bakal kau pergi beach tu. Kita siap basah ya, lebih dari itu. Beketok ya. Bisa kantong tadi. Saya hari hujan lagi. Pok dia magang ni. Okey. Siap basah. Tu dah ya. Wah. Lagau ke baik, Pak? Lagau. Jamban ya. Kalau aku nepang tak tahu. Yang uji kan tu. Baik danau tu kata aja hanya. Takut deh. Okey, ready. Ah, masuk, masuk, masuk. Kita kena tak. Ini kita. Ini kena tua kita ya ya. Ngai nu duduk ah. Padan dulu ya. Padan. Ha? Dek, dek, dek. Nya ngau tidak rumah den dulu. Buat ni mana era mangkok ya. Okey asi. Ya asi deh. Ya juga asi deh. Ini serumah ah mangkok ya. Oh, ane dulu kene dek. Kene okey. Duduk pada bawah. Tunjuk kita ada. Ini dia. Okay guys, kita sudah start. Anak anak punya dek, tengah. Anak punya. Oh, mesti ke duduk tengah. Duduk mana mana? Tengah, ah, tu tengah. Anak anak duduk tepi, anak duduk tepi, tengah tengah. Anak duduk tepi, anak duduk tepi, anak duduk tepi. Tengah tengah. Tengah tengah. Dia tu di kawasan di Danau Sentarum. Lepas tu ada Pulau Sempadan. Ada Pulau Sempadan ni kita ikut Pulau Melayu. Ah, Pulau Melayu. Amin. So, saya ai langgang, makanya tadi ai. So, ai. Dah tua ada ya ni? Dah tua. Danau? Suryati. Suryati. Nyin pulau sakok no kitai ko tu. Tu dia ari ngeram sida tanah udah tu. Tenang mai. Danau. Mana hari tadi? Padan, Pandan. Sepandan, Pandan. Sepandan. Sudah hampir sampai guys. Nama-nama menua tu ya? Pulau Sepandan. Hah? Pulau Sepandan. Pulau Sepadan. Sepadan. Sepandan. Sepadan. Sepadan. Pulau Sepadan. Pulau Sepadan. Nak tengah bukit Kelingkang, baik. Ke Kelingkang. Ke ke dia ke Kelingkang peda tadi deh. Ah, tu dah. Kai tu. Baik. Bisi tandas dia salah tu dah. Saya. Di mana lagi dah? Bisi pulau situ ke kita mana lagi? Okey di tu. Kai. Nak apa nak apa Macam mana perasaan kamu orang guys? Oh, sangat excited ni guys. Excited guys. Rasa Pulau Sepadan. Danau Sentarum. kawasan Danau Danau Sentarum. Hmm. Eh, ada. Eh, ada. Anniversary. Kita sudah sampai di Pulau Sepandan. Nah, inilah tim-tim kami. Pulau Pandan Jauh Tengah. Siapa yang belum subscribe channel saya, sila-silalah singgah. Datai datai ditu nemu meh pantun sida keyboard. Nuhun dulu, nuhun dulu. Nama kita. Nama tangga nya begerak dah. Nadai, buat nya begerak. Nya buat nya nyadi peda selipar. Nya selipar ke pasar kena. Ni. Ni ni buke. Oh, pada pantun makai kata Indonesia tu. Suryati. Akhirnya guys. Best. Hello best. Ya gede. Ya nama gede baka ke mabuk. Tolong saya boleh. Jantungku. British Pandan Island. Oh ampuh tu pia. Okay guys, kita sekarang di uh, Pulau Sepandan. Apa aku kibut tadi? Pulau Pandan jauh ke tengah. Gunung Dai bercabang tiga. Bukan itu singa ya. Kai. Kita ngapa buah lah jadi. Itu yang jadi. Okey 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 okey. Hah? Nulis nak jadinya. Kalau cuaca begitu mana tu? Jang, oh jang. Pakai tujuh kah? Pakai tujuh kah? Pulau dia baru ke Pulau Melayu ni. Laban nanti kita nak nemu hari tu kan. Tu cuaca badas tu. Bah, aram lama lama kita nama apa tadi? Okey, kan mak. Okey. Update dengan uh, uploadnya. Upload. Nurun hari ni kita kena sepet lah. Kalau masak tu TikTok. Buka aku selipar aku guys. Guys, kita gerak lagi ke Pulau Melayu. Ngapa bubu? Oh, ngapa bubu? Gua ketinggal. Gua ketinggal. Kini kita tengah bubuk kan.